Jotoni silai soidamni samung kotor kaitor chini bagai khlaimani abo tamo. Abongkha singno somsoni yakni katri ui tonimani. Somsoni yakni katri ui tongnani borok mungsapano khlaise manya. Kabangma borokno hamya hamrimano wanama singsa hinai saklayo. Borok arono khasigi thanglayo. Pia aboni silai kotor wanama singsani uklogo borok khasiglaya. Bible kaisa batango bo kogriya singno joto bemani yakni hamrinai hinai. Singsaro kebo phano kurui angle bemar kuri hinnai. Mungsa ekhe mungsa bemar tose tongo. Okogrno tui sing buino butwa snam thai kuri. Pia kaisa samai tangjakle tongo singno somsokni phiyoknani bagai. Sing jefruo samai kasambai samai katani kokno wanchugo aro sing tamno thanchaya khenuk. Phaidi samai katani puila bijabo mathayo thanglayano samai kasam paithangka sing samai katalo phaisok paikha mathai ekni 21 bobasa sala khoroksa banai hakening bono jisu hinai mung phardi tamni jisu hinai mung pharnani nangkha tamni hinba bosingno sini sumsokni yakni phiyogui tlangnai sumsokni manthayo sogya sini sakang aroni yakni katriui eba phiyogui tu mani ongkha sumsokni phiyog jakmung abo morkini arni tu mania phia morkeo klaya sini sakang katri mani kokse phaithike sing samai kasamo thanglayano yapang bijabo kaitor sallok bai jotono snamui paikha haiparate salsa eba jora bo abono boni logi otonikha singaro tamono khingke adorno snamui paimayagulo tebo salsa bo bobai tonikha aboni yagulo se iden thaibulungo orohoro kaitor sananayo ano karei mungsapano khlaise manya ano basngo toni dihini ani baskango tongoino joto ma siringnai hinai bo sanani nayo sing 1 ঘন্টা kaitor bai tongnai okogya 24 ঘন্টা ni bisingo 24 ঘন্টা no sing kaitor bai ma tongnai tei bono baskango ma toni nai hayade phia adom aboro pogoi thangka salsa bo kaitor bai tongkha aboni yagolokhe te salsa kaitor bai tonglia aboni yagulo shaitan borokno phemrona bagui yakari rohorjakha samai kasamo somsoni yakni yogui kaplai ongni lama kuri tongmani abo borni simi chengkha yapang 2:17 nailayano tamokhe kaham hamya sirinai bufangni bathai nole tasadi tamni hinkhe ning abono chamani salono theinai kaitor adom bai hobono kaham ke sairikha bobo kaham bobo hamya bobo phangni bathai sakhe somsogongnai bobo phangni bathai sakhe somsogongya jotono phonogui rikha pia singnugo shaitan tamo khlaikya yapang bijab 3 sai pia asibuk burunyo hai hinai saka ning theiglak kaitor ke sao theinai hinai pia shaitan ke sao theiglak hinai thik kaitini koknono ultakhe sapaimar singnu gede shaitan joto jorao omahaikeno bororokni thanio sumsokno tui helengsake sanani bagai phayo mungsa panonglak theiglak kunu panonglak hinai sanani bagai phaidi sing samai katalo thanglayano mathai 5:22 phiaba angmorono okok sao takhokno jolijaknai borok bo busthum jagano takhokno natha hinnai borok bo council basngo to bujagano phia takhokno bevotar hinnai borok bo morkini horok khiklaijakna bagai birman nangano khajani poito khlainirok sing jisuni okokno bisi kuthukke nalai oro sarai israike sao joto thamsi tungnai borok bo guilty hini abo pradhan mantri eba supreme court samaniya kaitesa sao kaitese singno dusbero hinke sing dusi omaikeno sing sumsokni manthai morkeo thangi tongo hayade bisikse kirima singsa sing obno bisikse helangsakhe nawi tong soijan tamosa ihi ning dusiya abo batamo kisa misaba thamsirok matung naino abo normal che hini soijan singno sanan nayo ning jefro on normal thamsini kutului yaprite kaisa seui nini takhukno thamsi baikhe koksao natha hino abo puljani slai tebo sumsogo kasai thango ning council jora eba supreme court jora soguyo phia ning aro bathagya thamsino tebo phairio tebo yapri seui thamsino toboi takhukno bevotar hino apruke morkeo klanyani birman nango ning surely theinai ning morkeo klainai singnugo puljani thamsi se morkini phasingo yapri seui tlango hayade sing soitani kokbai mungsawngya normal se hinmani aile abose puila morkeo klanyani yapri puila sing kuto dos berjago aboni yagulo supreme court tei aboni yagulo morkeo klayo phia soitan tamosa ihi ning theiglak jolimani normal thingse ning asibukni kok khnawi detong aboiden thaibulungo ongmahai ongyade obono ongkha samai katal phaidike
te kaisa naileno mathai 5 ni 28 29 phiaba ang norokno okok sao buri khoroksano phano nugui saktangna musungnai borok bo kha bising bising lupsa ongma klaio aboni bagui nini yagrani mokol nono somsogo khiklaikhe abono ekregi khibidi nini bebak basak morkeo khiklaijak mani silai busakni mungsasik kamama phano hamkugo singoro tamunuk singjafuro khoroksa buri rokno eba sala rokno mokol bai nugui saktangna musungo afurno sing o buri bai bebichar khlaipai kehni sao rep ongai pai kehni sao Jisu Kristo o kokno saitong mani sing abono bisi kuthukke naitong a somsoni bagi sing boro thangi tong sini amokolo rekhregi khibiya hangke sing morgeo se klainai hini sao bisik se kirima singsa singo kokno buji uide man khana hoito ba sing abono helangsa kre naitong khana shaitan tamosa ihi morgeo klaigelak aboro ba normal se ning osibugni khorangno khnawi detong tabuk bas ngo thangai jefro jolimung phayano lupsa ngano afro ning asibugni khorangno khnawano tamni hinba ning tini okokno khnakha kaisa khorang sawano ning theinai hini te kaisa khorang sawano ning theigila khini phia ning theigila khini samani khorang no khnawi thamsi tungui lupsa khlai tongai phaigya abo nogonini hikbai basabai ofiso nini staff rok bai jotono joliwi thamsi tungui phaigya fataro mobile lupsa khlai ning phaikena tamni hinba ning thigila khini samani khorangno khnawi phaikya orono samai kasamni poito khlainai bai samai katalni poito khlainai rokni pherlaimung samai kasamo sumjoni phiyok janani bagui ma thango barbar kaitone aro ma thango phia samai katalo jisuse singno phai phiyok phayo samai kasamo jotoni silai sago klai phaimani samung kotor hinke sumsokni nakarjak mung mannani aboni silai kahamkuk sago klai phaijaknai kri phaidi sing lopmung 103 no nailayano o ani rangma subraingno hambairidi ani bakha bisingo tongkurui bini mung katharno hambairidi o ani rangma subraingno hambairidi bokaham khlaimarokno tapokdi bonini bebak sayarokno nakarkha teinini bebak bemogrokno hamrikha singero nugo David joto sumsok khlaimani kaitor jotono kaisa kritui bepakno khoma khlairikha suirikha hini sao kaisa pano nargiri liya jotono khoma khlairikha sing jefro sapung sal kolokma lenginai thuyamo klayo thuyamo asugui sing surilayo sapung sal kolokma joto pap khlaimani kaitor ningano nakarde hinai tinibo ang mokolbai kabangmano hamyana hari phaigya kaitor ningano khoma khlaidi hinai ang mokolbai bebicharongi phaikya kaito ningano khoma khlaidi ang tatal saka kaito ningano khoma khlaidi hini sing thuyamo thunani sakang surilayo hayade omaikeno baksa baksa pasro bo singno phiringi tongo o practice belaikeno kaham o practice khlai tong man khake belai khese sao hayade pianing phungai nei okok no kok suri tongo barbar ning okok no kok suri tongo 5 বছর ni porebo ning okok no kok suri tongo 20 বছর ni porebo ning okok no kok suri tongo puileni hai tabuk phano ning nini hikbai nini staff bai borok bai o ব্যবহার khlai tongo hinke nono Jisu Kristo bo somsoni yakni phiyokana kaisa somsoni phano yogi semainakho tabuk phano osomsogono khajagino tongkho obono ongkha samai kasam obono ongkha lopmung 103 ni kok Padising samai katalo thanglayano samai katalo tamosa room 6 ni 14 sumjok noroni bisingo kaplai ta ongthun norok kerongni yago tongya khairokma ganang kaituni yago se tongo samai kasamo poito khlanyaroni sakao sumjok kaplai ongimang tongo David kaituni bakhani borok hinphano bo bebichar khlaikya Elijah diari kotor hinphano bo bokha bai anotalang sidi ang o langmanotei sajakle hini samani singnugo samai kasamni joto poito khlajarano kaisa sumsogo kaklai thango kaituni ganani borok hinphano borok o sumsokno kholomna bagui kaisa sumsok khlaimang thango kaituni kotor borok sumsok bai messenjagi paikha borok sumsok bai kaplai ongi manliya tamna hinba borokni aro kaituni khairokma krini bagui Pia room soni sojjo tamosa sumsok noroni bisingo kaplai tangthong hini sao norok kerongni yago tongya khairokma ganang kaituni yago se tongo je borok kaituni khairokmani tolao phaisok phayo o borokni maritamo singoro nugo sumsok o borni bisingo tei kaplai ongliya aborongkha khairokmani tolao tongnai borokni mari orono singte kaisa nugo je borok kerongni tolao tongo o borokni maritamo o borni sakao sumsok kaplai ongui mang tongnai
semai katalni poito khlainai rok borok somsok khlainai hinphano bo aroni bajanai bo aromang klai tonglak bo abo meseri se painai tei bo omhai jagao phaisok painai kaitoni khairokmano test khlainai khairokmano upobog khlainai jisu bo singhai phemlok jakha phia bo abono mesen kha sing bonono pholoma khlainai bono kosol ma ongnai jisuni uklogo tongoi bono riktharoi thamsino mesen mani lupsano mesen mani experience ning naoide tong ning abono upobog de khlaiman kha thamsino mesen mani experience ang khlaiman kha belai kheno tongthogo abono joy of salvation omhai experience salsabo mainakho jisuno rikthari manai rok simino abono mano omhaike semai kasamni yakni yogoi semai katalo phaisok payo ningtei kerongni tolaoya khairokmani tolao se tongo abono nono somsokni yakni katriwi kepla yongoi toninai phari jeng kaitoni khairokmani tolao tonglayano kaitoni khairokmani tolao sing jefro tongano sing somsokno meseni mannai somsok nini sakao tei keplai ongai manglak phairike sing paithago ekjon ekni sato khuk tangai pailayano tamake tomung bo pohoro tongma tuino sing bo pohoro tongkhe sing kising sing thamchake tongma klayo phia bini sajla jisuni thüichini bebak somsokno susao phadi sing joto pohoro himlayano pohoro himmani nongkha ani somsok joto ang kaitoni thanio gosimani kaisa somsokno bo ang hui toni liya kaisa somsokni bagai phano ang kaiton thanio excuse rilia ang aboni bagai se ma khlaikya ang yogli ang se thango ang mali ang se maningo ma khlayo ani poristiti hamiani bagai se ang aro klayo hini kaiton thanio te excuse riya joto somsokno kaiton thanio sing khulogoi rigo प्रभु निंग आनो ना करती निंग आनो क्षमा खालायदे हिने अबनंखा पहर तंगमानी ते पहर तंगमानी अंखा आं जीशु ख्रीष्ट बाय बाक्साके हिममानी पनबस ngotoni oi ang joto samung khlaimani adom bai hoba kaitor bai tongya oi borok manago himkha aroni simino shaitan phai borno phemlogoi lama korri mani singnugo singtinio samai katalo pohoro himnani sing sujog manphika जीशु ख्रीष्ट बाय baksa himnani sujog manphika आजिसु bai himke singtei somsogo klaiglak आजिसु bai himke sing somsokni sakao keplayongi tongi mannai somsok sino mesenei paiman glak abo bisik sesini bagai tongthok mungni lamangno khajani poito khlainirok phari somsok belaikhe kirimba singsase abo kisa hinpano paithaoke abo kotoro thangai sing morkini lama suda himiyo abon bai kisa somsok phano abo morkini lama utrangnai se sing sojakhe ma tongnai siankhe ma tongnai kaitor norok jotono hamari khlaitun tei somsokno tui tebo bujithun amen।